Aloha kākou. ʻO kēia ka gardenia. Hiki nō. Uh, ʻaʻole loaʻa kekahi pua uh, i kēia manawa. Akā, he pua keʻokeʻo a uh, onaona loa kona ʻala. Makemake ʻoe e, e hoʻoulu i kēia mea ma, ma kō hale. Um, and maʻalahi ka hoʻoulu ʻana. Yeah. A no laila, um, ʻo ka mea mua, uh, ke nānā ʻoe i kēia mau lālā, hiki iā ʻoe ke ʻike, ʻano kahiko kēia lālā. Yeah, ʻano keʻokeʻo ke, ke ulu nei kēlā, uh, kēlā mea uh, kukaʻīlio ma luna. Uh, ʻo kēia lālā, he mea ʻano hou. Hiki iā ʻoe ke ʻike i ka mea ʻano ʻōmaʻomaʻo ma ʻaneʻi, ʻeā? A, ʻaʻole e ulu ana kēlā mea, ʻaʻole e keʻokeʻo, ʻaʻole, um, you know, he aha lā? Kinda really, you can bend it easy, yeah. Okay, ʻaʻole maopopo iaʻu ka ʻōlelo ʻana pēlā. Okay, so, um, inā mamake ʻoe e hoʻoulu i kēia mea, um, ʻaʻole mamake ʻoe i kekahi mea ʻōmaʻomaʻo loa e like me kēia, akā, ʻaʻole makemake ʻoe i kekahi mea kahiko loa e like me kēia. Mamake ʻoe i kekahi mea ma waena e like me kēia mea aʻu i hōʻike ai iā ʻoukou. A me kēia lālā, ʻeā, hiki iaʻu ke uh, hoʻoulu a ʻekolu mea. So, e kau ana wau i kēia mau mea i loko o ka wai. E, e ʻoki ana wau i kēia mau lau. Okay? Um, ʻaʻole hiki iā ia ke uh, noʻonoʻo e pili ana i nā lau i kēia manawa. Mamake ʻoe e noʻonoʻo ʻoe a e pili ana i nā aʻa. A no laila, e, e ʻoki ana i nā lau, e, e waiho ana uh, i hoʻokahi lau, uh, he, he hapa wale nō o kekahi lau. ʻEā, akā ʻaʻole hiki iaʻu ke hana ma, ma ka wikiō kēia manawa. E ʻimi kākou i kekahi lālā hou aku. ʻEā? Um, no, no laila, um, you know, mamake ʻoe i kekahi lālā e, e kikoʻo ana, you know, akā, ʻaʻole wau ʻike i kekahi lālā, koe, koe kēia mau, mau lālā nei, ʻeā. A no laila, e ʻoki ana wau i kēia lālā. E, e, e ʻoki ana wau i kēia mea e like me kēlā. A hoʻokahi mea hou paha. ʻEā, ʻo, ʻo ka mea like paha. ʻEā, ma ʻaneʻi. E hōʻike wau iā ʻoukou i ka um, hoʻoluʻu ʻana i loko o ka wai ma hope. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai.